bermakna kebebasan, simbol dari kemerdekaan terhadap penjajahan bayang-bayang, wujud dari lepasnya segala bentuk pengekangan, berdalih dan terbungkus rapi pada kalimat-kalimat penuh kebajikan, seakan-akan tunjukkan kebanggaan dalam setiap ucapan, titipkan beban nyata pada setiap pundak untuk sang pelaku tanpa kuasa, batasi dalam balas dan tertunduk dengan pasrahnya atas nama bakti, sesatkan diri bermakna pemberontakan. Ketika lantang untuk berani serukan, cukup, sudahi semua itu. Bisikan-bisikan penuh sampah menggunung dalam pikiran, tertutup dengan sosok-sosok penuh dengan kekolotan. Lahirkan batu dan remukkan pertahanan kokoh gerbang permata itu. Belamu terhadap setiap kebaikan di masa lalu, rancangmu untuk jalan terang masa mendatang. Artikan kasih dan sayang dalam bentuk harap jawaban. Iya, aku akan melakukannya. Namun, betapa terkejut dan tersentak menusuk batinmu ketika masanya untuk berkata, tidak. Tegaskan dalam diam dan titipkan pada cuitan burung di taman. Bantuan terakhir untuk para pembisu keluh pada tatapan mata tajam penuh ancaman. Jiwaku ada di sini dan biarkan semua itu terjadi. Manusia ini telah temukan jati diri, sama sepertimu yang telah memilih setiap percampangan yang ada. Kini giliranku untuk mempertanggungjawabkannya. Terima kasih dan maaf. Ruas cemari-cemari menekuk, tinggalkan bekas. Tak berhenti dan terus berikan kerutannya. Kelenturan bersama bertambahnya usia, mengikuti setiap arah angin berada. Dalam senja, dalam embun, dalam tiap iramanya. Sekalipun itu bertentangan dengan rasa yang sempat menggoda untuk berhenti, untuk memanjakan diri pada pandang mata, tetap saja bersama dengan kekuatan hati, kekuatan untuk terus abadikan diri pada keindahan, pada tiap makna yang dalam. Takkan ada yang menandingi berdasar pada tiap celah lubuk rasa yang terdalam. Tak akan mati, bahkan tak ada sebutan untuk memahami setiap seni. Kan kekal, sekalipun banyak yang tidak akan mengerti. Seperti halnya rembulan purnama sekali pada tiap perputaran, seperti itulah rupa diri dari banyak arti. Silih berganti sirna dan datang kembali, terusir pada silau cahaya mentari. Saat kuasanya untuk singkirkan malam panjang akhir pekan, sembunyikan diri untuk tak saling menanggapi. Tapi terkadang masih berani untuk menantang kala siang menjelang. Samar terlihat rembulan dalam perdebatan kehadiran, diam bersama bintang, menunggu gelap datang persiapan suasana malam. Berikan hangat tak sekuat sinar pengharapan, kerjasama antara angin dan udara di sekitarnya. Ciptakan damai, berikan hening. Manjakan diri dalam proses pembersihan penat sepanjang hari. Terbagi bagi siapapun yang ingin berikan pandangan, berikan kedua tangan, menerima putiran embun menetes pelan penuh kesejukan. Inilah cerita tengah malam
cerita dari banyak orang yang masih terjaga untuk setiap peringatan, setiap tanda pertolongan, setiap bentuk dari mimpi-mimpi panjang. Oh, rembulan, inilah hukumannya. Petisi telah ditandatangani, menangkan perdebatan yang selama ini menjadi berita sehari-hari. Inilah kenyataannya, hasil panen dari musim tanam sebelumnya. Dalam ketidaksengajaan menunggu untuk dijemput dengan kereta pengadilan, berbekas pada pecahan bibir terhadap goresan banyak kata, pada gigitan bibir-bibir kejam lainnya, terluka, gambarkan pada tiap keburukan terkelupas dari setiap lapisan kulit-kulitnya, sensitif, meradang, membengkak, seperti halnya ulat berbisa dalam masa pergantian busana. Ketika tersadar sudah berada dalam gua perenungan, jauh dari cahaya, jauh dari dunia, tak tersentuh terhalang mantra pengekang pada pintu masuknya. Biarkan alam mengambil tugasnya, memurnikan jiwa, membersihkan hari dari segala kejahatan bernama iri dengki. Di mana tempat tenang dan sunyi itu ada, di sanalah tempatku untuk mengakrabkan rasa. Di mana pernah mencoba mimpi yang kemudian sia-sia baginya. Apakah tiada kesempatan lagi? Bahkan sapa untuk pagi ini telah terlewat. Merindukan pada harapan yang tidak bisa berikan kuasanya. Di saat kelam datang dan singgah untuk waktu yang lama, membuat jarum waktu tak ingin berlari, semakin berhati-hati dalam langkah, terbata-bata dan cukup waspada. Terbaca banyak kisah dari dalam cermin keajaiban. Seluruh peristiwa yang terjadi tentang banyak senyum mendamaikan diri. Masa-masa yang cepat berlalu kini hanyalah aku yang akan menjaganya, merawatnya, melestarikannya, meneruskan kisah sang malam pada setiap perenungan. Turun dengan parasut darurat ketika kerikil meteor lubang yang utama terjebak pada daerah konflik asing tak terpetakan sebelumnya. Informasi intelijen menjadi tiada guna, salah sasaran, salah pendaratan. Berkepanjangan melibatkan diri pertahankan seluruh sumber daya. Peperangan besar yang menjadi ketakutan terdalam, berkecamuk, berderu, menyeru, tak ada dalam rencana, berada pada kondisi serba membingungkan. Tak terlihat jelas pihak mana yang memegang bendera kebenaran, bendera kemenangan, bendera bijak, penuh permainan, penuh putusan untuk keduanya, penuh penerimaan setiap kalangan. Tekanan demi tekanan mendesak untuk lebih pantas, lebihi batas kemampuan, memaksa, terancam dari berbagai macam materi persoalan diri. Pemicu pin utama dalam ledakan granat tangan perusak telinga. Setelahnya, pada saat tuntas dalam tugas, dalam berbagai hasil pembagian, tertagih janji pada sumpah yang tak terucap, seakan tak akan pernah terjadi. Seperti tercekik leher ini sekali lagi, bebas dan bebaskan. Segeralah turun dari tebalnya beban dipikul awan. Jangan setia bersama mendung berikan ketakutan. Membujuk petir untuk menggertak, tertawa sendiri melihat permainan musim kali ini.
Kilatmu seperti kilas dari lampu kedip butakan mata. Kami di sini tanpa rasa takut. Kami di sini penuh kesiapan. Menyambutmu tanpa perlu berpakaian. Tumpahkan semua buatku basah pada tangismu. Hilangkan kering pada peluhku. Tenggelamkan kami dalam kesejukan tiada terkira. Segarkan wajah pada basuhan yang pertama. Pisahkan kami, buatku tenggelam dalam perairan rasa. Menjauhinya, meninggalkannya. Dan terima kasihku tak akan salahkanmu. Hujan, berikan sabdamu. Berikan pertolonganmu.